Ta dos kos tin i mi ta haña jammer ku gobièrnu no ta splika e kos ei, la bisa pa laikonan komprondé. Koho tabata e organisashon ku ta zòrg pa e reformanan tuma lugá, anto koho tabata tin sierto responsabilidat, lo a haña sierto responsabilidat ku kasi bo por a pone Staten un banda, pone gobièrnu un banda, anto bo ta haña e tres hòmbernan ku lo a wòrdu nombrá den koho pa tene, la bisa pa uitvoering di e reformanan. Nan lo tabata tin sierto responsabilidatnan independiente. Awel, e parti ei, m'a komprondé, no ta bai door mas. Anto no ta bini, no ta bini Consensus Rijkswet tampoko, pasobra Consensus Rijkswet ta mará ku goddeloos. Pero, Staatssecretaris Van Huffelen ta bisa si, pero awor nos ta bai negoshá de onderlinge regeling. Ke men bo no sa kiko ta bai bini den e onderlinge regeling. Bo manera ke men mi ta awe mi ta wak gewoon, mi ta wak tin un tin un artíkulo ku a sali den e e blad di Koninkrijksrelaties di Hulanda, anto kaminda miembronan di par dos miembro di parlamento, un di VVD, un di CDA ta bisa nan no por komprondé dikon nan riba e islanan tin hubilo. Nan ta haña ku tin motibu pa hubilo, pasobra e onderlinge regeling ei ta mester wòrdu negoshá. Den sierto sentido ku e struktura di koho ta for di mesa, Sí, anto esei ta un kos bon. Pasobra si e keda riba mesa durante shete aña largu, un tin mester eskohe Staten mas. Un tin mester gobièrnu, un tin mester. Bo komo mi ke ben? Tres hòmber sintá na Den Haag ta manda riba nos. Esei ta van de tafel. Pero loke ku mester splika e pueblo, kiko ta e reformanan ku gobièrnu ta bai komprometé su mes Den e onderlinge regeling paso lo mester bini medida y gobierno mester tuma e medidanan y no e tres hombernan sinta na Den Haag.